Hey Bishop, man ndivuswa ngunqenqenqa apha efonini yam. Yi-debit order yantoni itsala apha kum? Khawubekele ikofu. Yi-debit order yantoni itsala apha kum? Itsala njani i-debit order ukhona apha? Kanti ungumaneja njani wena? Uyaphapha ngoku wena. Ufike apha ubunentsenta apha. Ungazi neshawa uba yintoni. Ngoku yimaneja ngoku. Itsala njani i-debit order ukhona? Ndawutsibe ucinga ukukhabele kule bhenki yakho. Uqashiwe kwawena apha. Wenza umini ngathi ulisele. Izolo ubuneklatshi apha. Wancedwa ndim. Ngoku yimaneja uyayeka i-debit order itsale kum. Niyaphapha Bishop. Kufanele wena ndithi Bishop kokwedini ulikrwala. Mdala ngezilimela kuwe ndawuwele licini ukukhandele apho. Reversa lona manje nithi ngigqiba uhlamba apha kodini ube imali yami ibuyile iakhawuntini yami 200 rand yonke. Manithi ndigqiba uhlamba nje apha kodini. Ibinqenqezi ngehlobo inqenqezi engalo yaphuma. Ndawukhanda kahle kahle uyandazi kahle. Ya, fale londo hamba. Yeah, molo nowinile. Jonga ke yabuyela le mali le iakhawuntini yami. Uthatha noba yi60 rand pha. Wenza streetwise 2. Niyeke lena undiphe imikhwapha nina. Ufake noba yithayi pha. Wathi wamazi utata omntana. Ndiyakokela kodwa laa ntwana yakwaXaka iyabona inqentso layo yafana lo mntana wakho. Wena kodini khawulezisa manje ndigqiba uhlamba bibe yonke imali yami ebuyele pha 200 rand kodini ngeweekend uphambe yohlamba uphuma kwama bibe imali yami ibuyele.